Imang kaisa lama bo twngsa, khorang baksa yapri bo thansa tini. O chini, o tini. Chini. Nai nai thani khoroksa, da seng khosa di sroksa, rwgwi rwlainai, sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa, hapung hatai phano bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango phano hor mwchwng mano. Thansa wngkhe nwng ang, phai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Bacha sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Ongkhor sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Ang manju phaidi, o joto Tiprasa. Yapri chini baksano, phan bo chini kwbangno. Naisingmung chini kaisano. Tiprasa, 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 Tiprasa. Mokol chikonsa, bukung barasa, chwngno o hani bwsa. Bisi kwdwma chwngno bandikha, tabukle chwng sichakha. Nai nai khani khoroksa, da seng khosa di sroksa, rwgwi rwlainai, sabo hani bwsa, imang chini kaisa. Chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa. Toksa tokni rok bo thansa khe, bwsano mechenwi mano. Joto baksa khe khorang rwkhe, hayungno kwlwi rwi mano. Phai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Bacha sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Ongkhor sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Phan manju phaidi, o joto Tiprasa. Imang kaisa, lama bo twngsa, khorang baksa, yapri bo thansa tini. Tongnai joto chini dojora rok oro phaina bai koinai, O tini, chini. Nai nai phaidi phansa, da seng khosa di sroksa, rwgwi rwlainai, sabo hani bwsa, imang chini kaisa, chini mung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa. Hapung hatai phano bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango phano hor mwchwng mano, thansa wngkhe nwng ang, phai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Bacha sidi wngwi tongkhe nwng. 46 ni bo fighter phaikha, misil bai bono lamsoknai, chini 45 ni candidate phaijak. Hingke ang koinai, chini chair bwskango ang kisa kha bai ang koinai, chini narwai rok achuknani kisa ang nono nakar sano, kisa jaga rina bagwi jotono koinai. Bwskang thangwi jotono pal khai ang achukna bagwi ang koinai jara bujai tongnai rok lamao ang nono koinai matho phai baksa khai bwchana bagwi achukna bagwi. আমি অনুরোধ করব যারা রাস্তায় দাঁড়িয়ে রয়েছেন, রাস্তায় যাতে গ্যাদারিং না হয়, আপনারা দয়া করে প্লিজ কাইন্ডলি আপনারা মাঠে সবাই এই সমাবেশে যোগ দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করব। যে ঐতিহাসিক জমায়েত এই সুরমা বিধানসভা কেন্দ্র এবং কমলপুর বিধানসভা কেন্দ্রকে নিয়ে মানুষের উৎসাহে মানে দেখলে মনের মধ্যে আরো সাহস বাড়ে যে আমরা নিশ্চিতভাবেই এই দুই বিধানসভা কেন্দ্রে আমরা জিতবো এবং আমাদের এই রাজ্যের সকল স্তরের মানুষের সর্বজন শ্রদ্ধেয় প্রিয় নেতা, মাণিক্য সাম্রাজ্যের বর্তমান প্রাণপুরুষ মহারাজ প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর দেববর্মা আর কিছুক্ষণের মধ্যেই এই মাঠে এসে উপস্থিত হবেন এবং আমাদের সকলকে আশীর্বাদ দেবেন। আমার বিশ্বাস, এই মহারাজকে দেখার জন্য, মহারাজকে শোনার জন্য যত লোক আজকে উপস্থিত হয়েছে, তাদেরকে আমরা তো মাঠে জায়গা দিতে পারবো না। তার জন্য আমি দুঃখ প্রকাশ করছি যে আমাদের মাঠটা ছোট পড়ে গেছে। তবে আত্মবিশ্বাস ভরপুর যে আগামী বিধানসভা নির্বাচনে হাজার হাজার ভোটে আমরা বিজয়ী হব।